Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya harap semua sihat. Dalam video kali ini saya akan buat book review. Kenapa? Sebab this very book adalah satu buku yang memberi impact yang sangat besar dekat dalam kehidupan saya. Dan even this YouTube channel pun terhasil daripada buku ini juga. Buku ini yang bertajuk The 4-Hour Work Week yang ditulis oleh this guy, nama dia Tim Ferriss. So Tim Ferriss ni dia lahir di New York. Dia muda lah, sekarang dia still, umur dia tak silap saya dalam 45 macam tu. Dan dia dapat pendidikan di Princeton University. Princeton is one of the Ivy League University lah. Princeton ini ramai dilahirkan ramai orang hebat. By the way, this cover anda nampak lain sikit daripada cover yang ramai orang pakai. Dia punya depan design depan lain. Yang ini lain, saya beli dekat Kinokuniya, dekat KLCC. Ini saja version yang ada. So saya ambil dan saya beli dan saya baca. Since then banyak yang saya dapat impact daripada buku inilah. Buku ni saya dapat the idea to get this book from banyak masterji dalam dunia productivity. So bayangkan tajuk dia The 4-Hour Week ini. Maksudnya kita bekerja hanya 4 jam dalam masa seminggu. Possible ke? Biasanya kita memang dah allocate 9 to 5 every day selama 5 hari, 40 jam, 45 jam. Tapi macam mana kita nak buat this 4-hour week ni possible? Kita bekerja 4 jam saja, tapi impact result yang kita dapat itu sampai ke level yang even greater, lagi besar impact dia daripada kita bekerja 40 jam, 45 jam seminggu. So buku ini menceritakan tentang how can we get that 4-hour work week so that we can somewhat restore kehidupan kita, quality life kita dengan family kita, ataupun kita ada lebih banyak masa untuk jadi lebih inovatif, untuk kita sampai level self-actualization ataupun transcendence yang saya dah cerita dalam video yang berkenaan dengan Maslow Hierarchy of Needs yang ada di link di sini. So kita nak dapatkan that 4-hour week tu so that ada lebih masa untuk kita fokus on kita punya other needs lah, ada motivation. Sebagai contoh motivation untuk kita ada love, kasih sayang, motivation untuk kita transcendence, untuk kita penuhkan kita punya spiritual dan sebagainya. So this 4-hour week akan membenarkan kita dapatkan that kind of element dalam kehidupan kita. So kita akan bincang buku ini dan selamat menonton. Alright, dalam buku ini Tim Ferriss dia ada come out dengan formula. Formula itu ada 4 letters. The 4 letters are DEAL, D-E-A-L, and D stands for definition, ataupun kita define kita punya goal, ataupun kita punya what kind of lifestyle, ataupun motivation yang saya sebut tadi. Motivation kita nak dapatkan that spiritual lebih banyak, ataupun kita nak dapatkan lebih banyak quality time dengan kita punya family, the love that we have missed for the past few years, right? So itu kita kena define kita punya goals ataupun lifestyle yang kita perlukan. Mungkin selama ni kita compromise kita punya kesihatan physiological kita. So it's time for us to focus on that. Tim Ferriss cerita define, kita kena betul-betul define dalam konteks kita boleh nampak numbers, right? I remember this one quote, if we cannot measure something, meaning we are not really progressing. Tapi careful dalam konteks penggunaan ruler itu. Kadang-kadang tak semua benda boleh diukur. Anda boleh rasa, anda punya dera rasa di hati tu kena kuat, alright? Dan at the same time dibantu oleh some numbers lah. Kalau saya check saya punya financial growth dan sebagainya, ataupun saya punya health growth, saya tengok body composition, ada some numbers. So dari situ kita dapat check. So untuk kita punya definition D itu tadi, pastikan anda guna combination of qualitative, quality perasaan ataupun quality, ataupun anda boleh start guna quantitative, quantity numbers untuk anda define anda punya goal. Alright, sebagai contoh cost untuk anda dapatkan this certain of lifestyle, anda pergi melancong dan dapatkan experience di luar sana, berapa banyak cost yang anda perlu dapatkan dan you should earn monthly, ya, setiap bulan berapa. So dia cerita dalam buku ini macam mana nak calculate dan sebagainya lah. Very menarik, right? Itu yang pertama, D. Yang kedua adalah E, eliminate. Dalam buku ini dia cerita tentang ada 2 perkara yang kita kena eliminate, kita kena buang. Yang pertama adalah benda-benda yang kita buat repetitive. Benda repetitive ini kita automatekan dia. So E, kita eliminate dan kita automate. Benda lain yang kita boleh eliminate ataupun kita ketepikan adalah benda-benda yang noisy. One of the tips dia kata, kita somewhat don't feel bad to quit benda yang tak working. There's no point of you doing this very thing. Kalau kita dah tahu, kita dah try banyak kali tak berkesan, stop, eliminate, keluarkan. Dan dia ada mention juga dekat dalam buku ini, this Pareto's Law, ataupun yang dapatkan daripada mathematical equation. Pareto's Law berkata bahawa kita fokus kepada, dia panggil 80-20. Maksudnya kebanyakan 80 results itu datang daripada kita punya 20% effort. Ya, dalam konteks bisnes, 80 keuntungan itu kadang-kadang datang daripada this very 20% client. Ataupun dalam productivity company, 80% production of the company datang daripada this 20% staff. Bukan semua, bukan 100%. This 20% quality staff. Sama juga dalam konteks buku ini, Tim Ferriss cerita, kita sepatutnya fokus on pekerjaan ataupun action, activity 20% yang akan memberi impact yang besar 80%. Ya, itu yang menjadi satu titik tolak kepada saya start this YouTube channel. Bila saya record benda ni, effort dia 20%, tapi saya yakin impact dia 80% akan kekal insya-Allah sampai YouTube masih wujud lah. Itu dalam konteks temporal timing. Tapi dalam konteks saya reaching out lebih ramai rakan-rakan saya punya subscribers dan sebagainya, lebih banyak ya kalau saya dapat buat this digital
digital video recording berbanding saya buat manual. So itu yang kedua, eliminate. Yang ketiga adalah A, automation. Automation ni memang sangat dekat dengan diri saya lah, sebab saya pun dalam bidang artificial intelligence. So dalam artificial intelligence tu memang banyak benda-benda yang clerical kita boleh outsource dekat machines untuk mereka secara intellectually buat that task for us. Alright, so sekarang banyak teknologi yang kita boleh pakai untuk kita automate benda lah. Sebagai contoh, email response ataupun dekat WhatsApp pun dah ada auto response dan sebagainya. Saya pun dah start install WhatsApp Business ni sebab saya tengah belajar, tengah monitor sebenarnya macam mana Facebook ataupun sekarang Meta company, dorang create this virtual intelligent agent untuk pastikan kita boleh somewhat automate benda-benda yang repetitif inilah. Kadang-kadang kita dapat soalan yang sama, so why not kita ada FAQ tapi diarticulatekan oleh all this virtual intelligent agent. Alright, tapi saya tak pakai secara sepenuhnya this WhatsApp Business yet kerana mungkin secara intellectual capabilities boleh, tapi dia punya emotional capabilities, human skill dekat this virtual agent belum sampai level yang saya tetapkan. Sebab tu saya tak pakai lagi. Dalam konteks email pun macam tu juga, anda boleh ada some sort of like auto response. Dan dalam buku ini juga dia ada cerita tentang email tu kalau boleh kita jangan buka awal pagi, sebab awal pagi sebelum pukul 11 sepatutnya kita fokus kepada benda-benda yang melibatkan kita punya kognitif. Saya ada cerita dalam satu video berkenaan dengan circadian rhythm, right? So benda-benda yang mencabar yang very cognitive demanding tu kita buat pagi sebelum pukul 11, kita settlekan siap-siap. Bayangkan kalau kita jadikan email itu sebagai the first thing yang kita buat pada waktu pagi, itu akan menyebabkan kita somewhat distracted ataupun kita membenarkan jam paling precious itu dikawal oleh orang lain. Okay, walaupun ini konteks secara general lah, mungkin ada juga individu yang memang betul-betul first thing in the morning kena check email, tapi secara general nak golongan profesional yang betul-betul innovation dan creativity itu penting sangat. Memang kita sepatutnya benarkan sebelum pukul 11 itu betul-betul untuk kita punya hard work, kita punya cognitive demanding punya task. So settlekan sebelum pukul 11, dan because of that kita boleh pakai the power of automation untuk kita respond email. Dalam email tu kita boleh state bahawa this is the time kita respond email kita, so that orang yang expecting reply from us dia tahu dan very clearly lah, okay ni Nazri pada pukul macam ni dia akan reply email. At least kita somewhat clear, well communicated, kita punya time blocking dan sebagainya lah. Okay, itu automation. Banyak lagi benda-benda lain kita boleh automate. Mungkin saya boleh buat satu lagi berkenaan dengan automation dalam konteks productivity. Alright, so yang last kali Tim Ferriss dalam buku ini dia mention yang last letter adalah, ingatlah, deal, D-E-A-L. So yang last kali adalah L. Apa maksud L? L maksud liberation ataupun orang panggil kebebasan. So bila kita dapat the 4-hour week ini, kita boleh bekerja 4 jam sahaja, tapi the rest tu kita ada kebebasan untuk kita buat benda yang betul-betul boleh actualize kita punya bakat, kita punya creativity, kita punya spirit, semangat kita. Itu yang dikatakan oleh Tim Ferriss tentang liberation. Kita ada that freedom. So kita boleh go check balik kita punya human nature, Maslow hierarchy of needs video dekat sini untuk kita check kita punya real motivation kita apa. Now we are talking about sustainable and resilience punya growth, right? So anda check which one. Kalau saya betul-betul akan fokus tentang saya nak sampai level transcendence paling atas sekali, which is saya bantu orang lain untuk self-actualize juga. Saya nak jaga hablum minan nas. Video YouTube ni pun adalah salah satu cara untuk saya bantu penonton saya punya subscriber, untuk anda semua jumpa anda punya bakat dan macam mana nak gunakan bakat anda itu untuk kebaikan diri anda dan orang yang tersayang dan other people. Itu transcendence. Dan saya juga nak counterpart saya punya spiritual jugalah, spiritual journey saya punya diri saya dan juga orang lain. So dalam konteks agama Islam kita panggil hablum minallah hablum minan nas, sampai level yang atas sekali. Itu memang liberation yang saya jadikan satu motivasi, saya punya kebebasan untuk saya sampai level itu. Itu yang bagusnya bila 4-hour week ini kita ada jam yang lebih untuk kita fokus on those things lah. Alright, so itu buku ini memang I would say that saya galakkan anda semua baca, dan ramai sangat orang di luar sana yang baca buku ini dan dapat impact yang besar, banyak memberi perubahan dalam kehidupan mereka. Kalau anda pernah baca buku ini, saya appreciate kalau anda boleh komen di bawah apa lagi take home message yang anda dapat daripada buku ini. Saya yakin ada beberapa benda yang saya mungkin miss. Saya minta maaf. Kalau yang miss boleh komen di bawah untuk sama-sama kita berkongsi dapatkan manfaat daripada buku inilah. Dan bila saya baca buku, saya tengok dia punya penulis, saya akan start cari dia punya podcast dan sebagainya untuk saya dapat dia punya school of thought, untuk saya betul-betul embody message yang ada dalam buku. So saya pun galakkan juga kalau anda ada buku-buku yang anda baca, anda cuba tengok social media penulis-penulis buku ni untuk anda betul-betul faham dia punya school of thought, dia punya framework of thinking. Dan bila anda baca buku-buku ini, anda faham where the ideas come from, baru kita dapat betul-betul embrace the idea. Kita tak ada main pakai purata ataupun kita main surface saja. Alright, itu sahaja dari saya. Mudah-mudahan buku ini dapat memberi bantuan untuk kita lebih produktif, dan insyaAllah kita jumpa lagi dalam the next video. Kalau anda dapat belajar something daripada video ini, saya hargai sekiranya anda dapat tekan 3 button like, subscribe dan the bell button. InsyaAllah kita akan jumpa dalam next video. Salam productivity maksimal dari saya. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye bye.